Nuuk Snow Fest 2026 martsip tallimaani aallartippoq. Apummik ilusilersugassanik agguaaneq ingerlanneqaqqaarpoq. Ukioq manna peqataasussat eqimattat 12-iupput. Ullaakkut makitserrapput kikkut sumiissanersut aalajangersorlugit ullormullu 12 tiimit piumasut suliaqartassapput. Aallartikkaangat pissanganartuaannarpoq ilusilersugassaq attorneqanngitsoq qanoq iluseqalissanersoq. Ukiut tamaasa Nuuk Snow Fest ingerlanneqartalernikuuvoq. Ukiorlu manna aput amigaatigineqarluarpoq. Taamaakkaluartorlu Nuuk Snow Fest ingerlaannarpoq. Aaqqissuipput, ulapipput, piareersarput, Kommuneqarfik Sermersuumi sulisut aputinik katersuipput karsersuillu makku immersorlugit. Silap allanngoriartornera aaqqissuisut pingaaruteqartutut malinnaaffigilluarpaat. Ukioq manna ilusilersugassat qulequtarivaat Issittoq allanngoriartortoq. Katuap pisortaa Ivar Kriegel Nuuk Snow Festivalimi ukioq manna aamma suleqataavoq. Katuap silataani ingerlanneqaqqinnera ima nassuiarpaa. Katuaminngaanniit nuannaarutigivarput taamatut Katuap silataani suleqatigiissinnaanerput. Katuami aamma ila eqqumiitsuliorigatsigu assigiinngitsut tapersersortaratsigit. Taava Nuuk Snow Festimi ilusilersuinerit assigiinngitsut taamatut Katuami silataaniinnerat taamatut tapersersorlugu nuannaarutigivarput. Ukioq manna qanoq suleqatiginiarpisi? Ukioq manna tassa suleqatigiippugut ataatsimiinnerit sumi inississanersut, sapaatip akunnera uani Katuami susoqassanersoq, qanorlu assigiinngitsut taakkua suleqatigiissutigivagut. Taavalu sulisut kaffisugassaat nerisassaallu suleqatigiissutigalugit. Taavalu ukioq manna nalilersuisunut akuussuunga, aputinik ilusilersukkanik nalilersueqataassuunga. Siorna taamatut pisoq ila isuma pitsaagaluarpoq silami bandilerluni nipilersorsinnaanera, kisianni aamma qiianartumik nipilersuutillu, nittaattumik, issittumik nipilersuutit anninnissaat taakkua ajornakusoortinnikuusoq eqqaamavara. Taamaammat ukioq manna allaanerulaartutut immaqa misilitakkat aallaavigalugit allaanerulaartumik appisimaartoqassooq, tuluttoorlugu Silence Disco. Qanoq høretelefonerluni tusarnaartitsisoqassooq. Ullut sisamat Nuuk Snow Fest ingerlanneqarpoq. Ulloq kingulleq malinnaaneruvugut ilusilersukkat naammassiartorusaarput, peqataasunillu apersuillattaavugut. Kikkut suminngaanneerpisi? Ilinniarfissuarmi ilinniartitsisunngorniaavugut, kunstarkitekturimi linjefagillu. Ja. Aatsaat ukioq manna aallartippisi? Anden årgangerpugut. Ukiut taakku kingulliit aamma peqataavisi maani Snow Festival? Naa, ukiut kingulliit peqataanngilagut. Qanoq aalajangersimavisi ukioq manna peqataanissassinnik? Aalajanginngilagut, peqataatitaavugut. Obligatoriskiuvoq. Okay. Qanoq aallartissimavisi taava? Qanoq pilersaaruteqarsimavisi taamatut annertutigisumik suliaqarnissarsi? Siullermik ilinniartitsisutta pilersaarutit imaattoramiuk, ilaaffissarput qaqikkamiuk, ukiumut temaqartartoq eqqaavaa. Taava ukioq manna temarisaata aamma isumassarsiagut killilerpaat. Utaqqilaarlugu. Tassa tusaaqqammerparput 15 minutsiinnanngorpoq aalajangertoqarnissaa, tassa dommerit qamaniipput aalajangertussaavaat kikkut ajugaasanersut. Ukioq manna qanoq ulapitsigivisi ajugaanissassinnik? Qanoq taassanerpara, ulapippugut kisianni aamma nalorsarpugut, sattarpugut, sattalluta suliaraarput, ullut siulliit pingasut imaattoq ilusilernissaa ilusissaata takorluugarput angunaveeqqaarparput, aatsaat ullut ippassaq ullut pingajuanni aatsaat kipparippallaarneraninngaanniit ilusissavia ammalorsarlugu aatsaat qunungiunnaarlugu imaattoq ukkatarilerparput. Suliortusi una ukioq manna? Ukioq manna Nanu nunarsuarmik paarsisoq. Atserparput Nanuuna. Soormita Nanuuna? Isumaqaratta taakkua nanullu, nunallu ataatsimoortilernerat inequnartumik ateqalertoq, nanuunanngorluni. Aap. Maluginiarpara aamma maani kalaallit peqataasut sanissinniipput aamma nanumik seqinermik paarsipput. Arlaannik isumaqatigiippisi? Asukiaq, sanaagut pillugit imaattunngilagut, oqaloqatigiinnikuunngilagut aatsaat ullut siulliit ingerlariingaatsiartut, nikorfaqatigiillu oqaloqatigiillattaalerpagut. Aallartikkatta naluvipparput kikkut suliulernersut. Tupinnalaarpoq taamatut ila eqqumiitsuliortut ukua ilissi aamma kunst, qanormaa ateqarpa? Kunst og arkitektur. Aap. Taamatut eqqarsaqatigiissimanersoq torrak. Ammalortuliorlusi taamatut paarineqartoq. Suu. Arlaannik torragisaqarpit maani ilusilersuisut? Angalaarpit? Angalaarama, angalaallattaagama misissuillattaagama kusanartorpassuupput, ikaniittut normu 11-kkut tupigisorujussuakka detaljeqangaarmata, taavalu realistiskiusorujussuullutik. Kisianni kusanarsuarput ikaniittoq kisianni uagut nanuuterput inequnarnerpaavoq. Suminngaanneerpisi? Uagut eqqumiitsuliornermut ilinniarfimminngaanneerpugut. Ja. Ja. Taava uku ilusilersuineq taanna nalunngilluinnarparsi, qanoq pisimava? Tassa oqaloqatigiissitigalugu tamatta isumassarsiarput ataasinngoriartuaariarami taava takorlooriminarsigami suna suliarissanerippput taava agguataarnerani uagut immineq aamma taama tassiinaatigut ilusiliisinnaanerput tunniussaqaqatigiilluta tassani inissikkiartorpoq. Suua? Tassa imaappoq qulequtarput Under solen, seqernup ataani. Nunarsuaq kivinneqartoq sisamanik najumaanneqarluni arnamik angutimik piniartumik taavalu tupilak nanumillu. Taava tassa imaappoq ataaseq uppissagaluarpat taava nunarsuaq assakalaarluni nakkarsoq taama takorloorneqarsinnaavoq. Silaannarmiitipparput nunarsuartaa. Unnuk maaniikkassi qanoq qulliit kusanaqutaatiginera eqqartulaarsinnaava? Ja, qalipaatit allanngorartut aaqqissuussimagamik inissititerlugit taava kusanartorujussuupput unnukkut suligatta eqqartorparput qanoq nuannertiginersoq aamma allatut aamma isigalugu qalipaatininnikuullutik kusanarnermut aamma allat suliai taamaasillutik aamma ersarissisarami allatut. Aappaagummi peqataaqinnissarsi naatsorsuutigilaarsinnaaviuk? Nuanningaarmat misigisarput peqataaqikkusunnassagaluarpoq. Kisianni avissaaqasissaanngussuummat, aasami naammassisissaagatta taava Qaqortumut uteqqitsissaalluni. Ja. Sussagooq Qaqortumi? Angerlassagama. Ja, ja. Inuusuttut sullivianinngaanniit Gerti Jeremiassen siorna peqataasoq ukioq manna aamma inuusuttut peqatigiitippai ukioq manna suliorpamita. Taanna kipparissorsuaq Iluliatut isigikangajallugu imaattoq aakkiartornera, sila kissakkiartornera, taava Kaassassuup isaani isigalugu soorlu tunuaniippoq Iluliamut Kaassassuk majuarpoq illuatungaani nanoq. Aap. Taava illuaniippoq Issittumi iskrystali ila aput. Suu. Taava illuaniippoq aakkiartuaartoq. Saavaniippoq Kalaallit Nunaat ullumikkut seqernup qinngoqqanerani soorlu sisoortarfik una meeqqat massakkut sisoorfigisartagai tassa sermi uukkaasoq kuuttoq, imaq kuuttoq milliartortoq. Aap. Taavalu illuaniippoq inuk aamma ullumikkut inuit eqqarsaatigalugit silaannaap kissakkiartornera pillugu qanoq isumaliortarpugut. Silaanni susoq qanoq iliussuugut. Januaari plussimiittoq eqqarsaatigalugit siunissami taamaakkaluttuinnassappat taavami. Ila sikussaajusalluni Nordpolilu sermitaarukkiartuaarluni suli. Ila eqqarsarnartorpassuugamik. Ajugaasamaarpisi? Naamik, ajugaanissaq pillugu peqataaneq ajorpugut kisianni inuusuttut ukua akulerusimalluta ikinngutitaartortillugit Misiliitillugit takullugu qanoq suleqatigiissinnaavugut una pingaartinneruarpoq soorlu team building. Ikinngutigiinneq, suleqatigiinneq, ikioqatigiinnerlu qanoq aaqqissuussinnaavagut. Suleqatigiilluni qanoq ingerlasoqarsinnaaneroq. Aamma Kommuneqarfik Sermersuumi sulisut innarluutilinnut tarnikkullu nappaatilinnut immikkoortortaqarfimmiit ukioq manna peqataasoqarpoq. Kikkuullutimmita ilusilersuippat? Innarluutillit. Aap. Uku timimikkut tarnimikkullu innarluutillit peqatigivagut. Saniatigut aamma ilinniartut peqatigivagut. Sulisullu aamma ilaallutik. Aap. Ukioq manna aatsaat peqataavisi? Ja, aatsaat tassami peqataavisi. Ukiut kingulliit peqataanikuuisi? Aatsaavissuaq peqataavugut. Aap. Ja. Taava ukioq manna suliorpisi? Suliagut assigiinngillat, una sermip nukinga tiimarivarput. Taava kisianni takusinnaasassitut tununniittoq. Soorlu silaannaap allanngoriartornera ilanngunnikuuarput una tiimaagami. Spirali takuneqarsinnaavoq silaannap allanngorarnera. Aap. Taava aamma uumasut pingasut ilannguppagut. Taava aamma inuk arnaq angullu qanoq inuit. Thule, mand og kvinde. Ja. Taakkua. Taava aamma inussut ilanngunnikuuarput. Aap. Ja, issiavillu. Aap. Taava sullitatsinni taanna isumassarsiaavoq. Issiavik taanna ingiffigigaanni qanoq misigisassi? Kunngit misiginartorujussuussaaq. Aap, ja. Isumaanni kunngit issiavia sanagatsigu. Aap. Ja. Tusassiminngaanniit sulisoq Thomas Petersen peqataavoq. Uanilu Team atsersimapput Clanker Slayer suliorpamita. Uumasunut sanavugut skulpturiti aterivaa nerisavut. Aap. Tassaapput aaveeq, tuttu, puisit. Aap. Ja. Kikkuuisi taava qanoq ateqarpisi una Team? Qupperput aterivaa Clanker Slayers. Okay. Qanoq isumaqartillugu? Tassa uagut una AI nuannarinnginnatsigu. Aap. Taava AI soorlu Clanker oqaasipiluugami. Aap. Atorusukkatsigu. Aap. AI-mut, ja. Okay. Suminngaanniit erassi? Pingasut kalaaliupput. Aap. Taava marluk nunani allaninngaanneerput. Frankrig taavalu aamma Skotlandiminngaanneerput. Aatsaat naapippisi? Naa. Naa. Qangali naapinnikuuvugut. Aa, okay. Ja. Qanoq igivaa Skotlandermiut maaniimmata? Nuannarerujussuarpaa. Aa. Maanga nuunnikuuvoq suliaq. Ullueqqaliivippoq. Ja. Pissanganarpisi? Ja, pissangavut. Ajugaasimaarpisi? Ja, qanorluunniit. Aa. Ullut tamaasa 12 timer sulinikuugatta neriuppugut ajugaassalluta. Aa. Aamma tallimaannaagatta holdimi. Aa. Aput qanoq issimava ullut kingulliit? Aputeqarpianngilaq, 3 meteriusussaagaluarami snekuppit. Aa. Taavalu aamma ukiut kingulliit amerlanerunikuugaluarput. 3 meter, 3 meter, 3 meteriullutik soorlu. Aa. Kisianni ukioq manna 12-iinnaapput. Taavalu 2,4 meter kubikmeteriulluni. Mikinerujussuupput. Aa. Aamma sapernarpasippoq sanagamigit aputit. Aallartinnginnerani aputeqarpianngilaq. Taava aatsaat aallartikkama Nuuk Snowfest apilaarpoq. Aa. Sulilluarisi, neriuppunga aamma ajugaassasusi. Ja, ja. Qujan. Ajugaanissamut ilimagineqarnerpaat tassaapput Frankrigimiittut uanilu naammassiliivittut apersorpara Christian. Nalunaaqutaq ullueqqaliivippoq. Aa, ja, ja. Ilissi naammassivisi? Ilusilersornera naammassivoq, massakkut piffissaq atorneruarput aput manissarlugu. Can you, nassuialaarsinnaaviuk sooq marlunnik niaqquliorsimanersusi? The two phase is the Niaqqut marluunerat isumaqartipparput kammagiinneq Europami tamani. Maanilu najugalli tamatta kammagiissasugut. The bean for sculpture. And also Soormita piisimik allaqqasoq? Yeah, we Suu, piisimik allaqqavoq kisianni allamiusut allaqattaarlugu soorlu qallunaatut, franskisut tuluttut, kiinamiusut, arabiamiusut kalaallisullu. Nunarsuup silaannaa kiatsikkiartuinnaraluartoq suli immitsinnut kammagiinneq pingaartipparput. Taamaasilluni Piis oqaaseq atussallugu pingaartipparput, nunarsuup eqqissinissaa aamma pinerullugu. Thank you. And I'm very Qujavugalu maani ilaquttakka peqatigalugit peqalaajartorsinnaagatta. Ja. Imaallaammi aamma maani kammattaarpugut nuannisaqaagut. Very happy. Ja. Yes. Fem, fire, tre, to, en. Skulptører, læg værktøjet. Minik Hansen, ukiut tulleriit peqataaqattaarnikuuvutit. Siullerpaamik peqataagukku qangaava? Siornaak, ukiut marluk qaangiummata. Aap. Ukiut manna qanoq team ateqarpisi? Ateqarpugut Pingajussaa. Soormita? Pingajussaa peqataagatta. Taava aappaa immaqa sisamassaat. Ilimanarluinnaqqissaarpoq. Tassa aatsaat naammassivoq, suaartaqqammerpoq atortusigooq unitsillugu. Qanoq ingerlasimava? Tassa sekundit kingulliit ima nallernissaanut passupparput. Soorlu aputaajarlugu kingulliit manissagassat manissarlugit. Suu. Taava suna suliorpisi ukioq manna? Ukioq manna ilaqutariit ima kaajallaqqasut, mallimik unguneqaqqasut, taava ilaqutariit qulaatungaani tupilak. Suu. Taanna tupilak immikkuullaarilaarpoq. Ikkunniarneq qanoq issimava? Tassa kingulliukkatsigu, isumaqatigiikkatta angumerisinnaagutsigu, qaqikkumaarparput. Aap. Taava angumerivarput kingulliullugu. Aap. Suu. Ukioq manna sila pineruarput. Ukioq manna suna ingerlaneqarpa? Tassa ima Issittumi allanngorneq. Aap. Tassa taanna ima malunnarpoq. Tassa aputikinnikoq ukioq manna. Suu. Aputeqanerunnera ima naluara aputit suminngaanniit katersorsimaneraat kisianni malunnarpoq. Eqqilueqqissaanngitsut. Aap. Aputit. Suu. Arlaannik tassa ima katersoqqatorsimavaat. Aap. Minik, angalaalaarnikuuit? Takusaalaarlutit. Aappi. Qanoq ippat ilatit? Tassa alutornaqaat assut ima ingammik taanna franskit. Aap. Franskit. Aap. Suliat assut alutornarpoq. Suu. Suu. Tassa taakku niaquit marluk. Aap, niaqorujussuaq. Suu. Marlunnik kiinalik. Aap, suu. Tassa taakku kammagiittutut isikkoqartussaapput. Aap. Ilissi aamma niaquliorpisi ukioq manna? Aappi. Niaqut tallimat. Aap. Niaquaqqat. Ajorsimanngilaq. Suu. Pissangalaarpit? Suu. Kikkut ajugaasanut ukioq manna? Suu, ilaana alutornarrannermik. Taava pissanganalaarpoq ima eqqaamasara malillugu nummer 3, nummer 2, nummer 1-ilu taajorneqartaramik. Aap. Suu. Ullut kingulliit seqineq nuillattaangeriarluni tassa ullumikkut seqinnersuarpoq. Tassa. Qanoq ippa ilinnut? Taamaattussaasimagami. Imaallaat inngiasunngilaq ima ullut kingulliit. Aap. Iluaqaaq massakkut naammassilluni taamaattoq sila. Aap. Suu. Aap. Soqqammerpiaq aatsaannaq. Assileeqattaarunarputit. Assileeqattaarlunga ingerlavunga, nalilersortussaagatsigit, tallimaalluta kikkut ajugaanersut. Nalilersueriaatsit eqqartussuagut soorlu iluseq, ilusaa qanoq innersoq. Taava nutaaliornerat, qanoq nutaaliortiginersoq. Taavalu oqariartuutaat sunaanersoq, ukioq manna taanna oqariartuutigitit. Massakkumut qanoq isikkoqarpa taava? Nuannerpoq takullugu ulapissimaqaat, assigiinngitsorujussuarnik suleriuseqarsimarpasipput soorlu ilaasa aputit nungungajaavillugu piiarlugit assigiinngitsut ilaasa assigiinngitsut, soorlu assut nuannerpoq takullugu. Silalu eqqorluaavillugu. Aap. Ja, ja. Alianaassuaq. Ajugaasullu suaarutigineqalerput. Ukioq mannalu Snowfestimi nummer 3-nngortoq. Tassaalluni Ilusilersugaq nummer 2. Ilusilersugaq nalilersuinitsinni aallaaviuvoq, nummer 3-nngorneranut peqqutaavoq. Ilusilersugaat oqaluttuaq nuannertuummat tiimamullu ukioq mannamut tulluarluni. Taavalu maluginiarnikuuarput dommerini ilusit immikkuullarissumik suliarilluarlugit eqqarsaatigalugit suliarineqartut. Taavalu taanna oqaluttuarineqartoq inuit pingasut qeqqaniittut. Silataani malissuit aalagaluartut suli tunngalluta tamaaniittugut. Ja, qujanarujussuaq, peqataagatta aasiit pingajussaamik misilipparput, nuanneqaaq, ima tupinnaqaaq aamma allat suliat, ima assut nuannaarpugut, taamatut angusaqarluta aamma pilluaqquagut peqataasut angusaqarnerannik aamma naammassillutik. Qujanaq. Nummer 2-tullu aalajangerparput Ilusilersugaq nummer 4, Klanker Slayers. Taakkua nummer 2-nngorneranut peqqutaavoq. Ilusilersugaq qiviaraanni takuneqarsinnaagami sunaanersoq, taavalu ungasianiit qanillillugu mikisuaqqat ilusilersukkat eqqarsaatigeqqissaarlugit suliaaneranut. Taavalu oqaluttuassartaa immaqaluunniit oqariartuutaa taannaalluni tunuaniittoq fabrikki uumasullu Kalaallit Nunaanniittut taakkua imminnut unamminerat. Ukioq mannalu ajugaasoq nalilernikuuarput. Ajugaasoq tassaavoq Ilusilersugaq nummer 11, Rogers George. Thank you so much. We are thank you. Frankrigiminngaanniit maanngarnikuupput ilusilersuiartortik. Ajugaaneranut, toqqagaaneranut peqqutaavoq suliaat piviusulersaarnera, piviusutut isikkoqarluarnera, oqariartuuteqarnerat eqqissineq, taavalu ilusilersugaat isigigaanni ungasianiit qanillillugu ilutsit assigiinngitsut soorlu amerlatsikkiartortullu ittarnerat, taanna peqqutaalluni ajugaasutut aalajangerparput. Thank you for this year, Nuuk Snow Fest 2026. Minik, tassa ukioq manna nummer 3-nngorpusi. Aap. Qanoq misigeqqippat massakkut? Nuanneqaaq, ima pingajussaat peqataanitsinni qanoq massakkut malunnarneruvoq, ima suliatigut angusaqarnerusugut, taamaattumik nuannerpoq tunisilluni. Taamatut. Aap, suu. Pilluaritsi. Qujanaq. Qanoq unnugu sussamaarpisi taava, arlaannik pilersaaruteqarpisi? Suffa. Kakaavi kissalaartoq. Ja, ja, torrak. Thomas, tassa nummer 2-nngorpugut. 2-nngorpusi. Ja. Qanoq misigivisi? Tupaallannarpoq. Sooruna? Isumaqaraluaratta nummer 3 iluaniissanngitsugut. Aap. Ja, nummer 2, nummer 1. Aap. Kisianni sumut atussamaarpisi, aappaa taava ilaaqqissaviuk? Ja, eqqarsarpunga ilaaqqinniarluta. Immaqa naluara uku ilaaqqissanerlutik, kisianni uanga ilaaqqikkusuppunga. Ja, ja. Ukiup tulliani. Pilluaritsi. Ja, qujan. How can I say congratulations in French? It's félicitations. Quoi? Félicitations. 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 Congratulations, Christian, félicitations. Thank you very much. You speak. Pilluaqqugaluarpara franskisut. Yeah, yeah. You're the first. Ajugaavusi. Qanoq ippa? Yes. Nummer 1-inngorluni? But I very enjoy, I'm very happy for me. Nuannaaqaagut aamma aatsaat pernarluta ilaqutariilluta peqataagatta. Nuannaarutigaaralu paniga peqatigalugu ajugaagatta. Ulloq uagutsinnut ingasappoq, Kalaallit Nunaannukarluni aammalu ajugaalluni. Unnummut nuannisassaagut. All the night. Yeah. No, but yes, we will celebrate this one, yeah. Christian, franskisut qujasoq tusarnaalaartigu, franskisut oqaluttoq aamma tusarnaalaarniassavarput. Merci beaucoup pour ton accueil. On est très, très, très heureux d'être là à Nuuk, au Groenland. C'est incroyable pour nous de venir en famille et de gagner ce concours Mais toutes les sculptures sont très, très belles et on est très heureux de participer à ce concours. Oui. Monsieur, monsieur, monsieur. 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 Merci, merci. Merci. Congratulations to you, to all. Yeah. Thank you very much. Yeah. Thank you very much.